Nyob zoo nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no zoo siab kuv coj nej sawv daws tuaj saib peb lub qub zog lossis yog cov niam cov txiv thaum ib lub qub zej qub zog nyob rau pog tom Xeeb Fas. Lub qub zog no nyob xyoo 1973 los mus na. Ces cov laus cov niam cov txiv khiav tag lawm, ces nim no tshuav cov no rov qab tuaj yug qaib yug npua lossis yog rov qab tuaj nyob tau 17 18 xyoo no los lawm, 20 xyoo no los lawm. Lub zos no lawv khiav tag puag xyoo 1975, tab sis tshuav pab no tsis khiav lawm, tseem nyob lawm. Ua tsi yog ib tug? Nej nyob no tau tsawg xyoo no los na? Ces lawv tsiv lawm tag nej yeej tsis tsiv li los? Lawv khiav xyoo twg nej nyob xyoo twg los na? Hnov tias lawv khiav puag xyoo 75 nej pheej tseem nyob no yug qaib yug npua no ne puas yog? Peb mus xauj hauv lawv tej vaj tse no seb nyob cas lawm. Lawv vaj tse zoo li no, ib tsoom phooj ywg sawv daws. No peb ho sib coj mus saib yim ntawm no lawv nyob no tseem muaj plaub tsib yig los yog rau xya yim no na. Me nyuam los coob tas zog li, peb sim mus saib lawv seb lawv ho ua dab tsi thiab. Cov no los puav leej yog tag nrho lawm. Peb mus saib hauv lawv lub tsev lawm. Lawv tab tom noj mov lawm. Cov me me no ib co mus teb tas. Nyob zoo dab laug. Nyob zoo. No lawm, no yog tus dab laug lawm, lub qub zog no nyob puag xyoo 1973 los mus txog rau 1975 lawm cov laus khiav tag lawm. Es tshuav peb dab laug no, peb tseem coj cov me nyuam no sawv daws tuaj nyob li no. Dab laug no ces tseem yog cov tub na, cov laus tuag tas lawm. Ces tshuav dab laug ces tseem nyob zov lub qub zej qub zog li no. Ces muaj cov tub xeeb leej xeeb ntxwv coob li no lawm, muaj ib co mus deb deb lawm, mus ua si tsis tau los lawm. Tus no ces yog tus tub hlob ntawm peb dab laug ntawd. Nyob lub qub zog no laus tas li. Peb dab laug lawm. Lawv tuaj nyob qhov no nyob tau lom zem xauv npo li no xwb na. Me nyuam nyob pawg lug tseem nyob tau li puag xyoo 1975. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, sawv daws sib cog saib muaj nkuaj nyuj, muaj nkuaj qaib nkuaj npua, txhua tsav txhua yam. Ces cov niam cov txiv tsiv lawm tag lawm yeej nyob txog tsam no li lawm. Tej me tub me nyuam los coob tas zog li thiab na. Kuv coj nej mus saib ncig kom txhua txhua lawv tej chaw nyob chaw ncig no. Nws tuaj nyob nyob lawv kuj yuav tau tsheb tuaj nyob li no tom teb no ua lub neej nyob lom zem xauv npo li no. Tam no ces lawv tshuav muaj rau xya yim na. Tshuav ob yig peb yig nyob pem no thiab na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nws sib cog saib thiab na. Peb mus saib hauv no thiab na, ib yig yog yim no na. Peb los saib nej lawm. Ob tug me nyuam dab pob tawb nyob no thiab nawb. Noj mov tsuag tsuag. Nej ua tsis ntxim qab luaj li. No tus maum thiab tus yij na, lawv yeej nyob tom no lawm, ua ib yim neej me me li no nyob qhov no thiab na. Muaj me tub me nyuam coob tas zog, ib chim kuv mam li kom cov me nyuam no nyob kom tag nrho. Kuv muab thaij rau nej sawv daws saib cov me nyuam tom no, cov luaj li no xwb, cov loj cov me cov luaj li no xwb twb 30 leej na lawv lawm. Ib pliag kuv mam kom cov me nyuam los nyob tag nrho kuv thaij rau nej sawv daws saib ib tsoom phooj ywg na. Ces ib yig kuj nyob pem toj no thiab, ib yig nyob no thiab. Tseem nyob tau li thaum ib tej niam tej txiv sawv daws nyob xyoo 1975. Lub zos no loj thiab na. No xwb na, kuv coj nej los saib no xwb, ib pliag muaj li cas kuv mam li rov qab coj nej saib dua lawm, nws npaj lawm. Thaij rau los saib lawm.